T'es enragé, merde! Tais-toi! Il m'explique quand même, il dit tiens. Regarde donc, regarde bien, moutard. Le voilà qui ressort ses images. Il rouvre le livre. Il me redétaille. Il me fait grâce de rien. C'est mirobolant. Que ça lui redonne une idée. Ah, et puis, pépère, faudrait que tu puisses retenir les mots. Tu me les réciterais à mesure, juste une seule phrase, à la cadence, à l'instant que j'attaque, sur la jambe. Ah, tu divagues, Mironton. J'allais apprendre l'hindou au vol, j'essayais, rien. Pour prononcer, je m'écorchais la langue, je m'étouffais, je me fâche. Ils se foutaient de moi. Chacun son genre, monsieur Sostennes-vous, votre anglais, hein? C'est pas fort. Essayez donc voir votre thou, qu'on rigole ensemble. Moi, dites, c'est l'hindou qui est barré. Imaginez ça. C'était dit, voilà. J'en parle plus, je bronche plus. Je contemple les désastres. Notre chambre en décombre du pétard. Heureusement, c'était qu'une moquette, toute notre crèche entièrement tapie. Ça amortissait bien les bons. On se serait déjà cassé les chevilles avec nos sauts de bêtes. Il n'y a que l'armoire qui avait trinqué. Un choc en pleine glace. En miettes, un bon tiers. Ça porte bonheur, dit Mongolique. Je lui demande, je voulais qu'on rigole. Ah mais il rigole pas du tout, il prend ça de travers. C'est facile, jeune serein, la sottise. Évidemment que j'ai l'air drôle. Vous croyez que je m'aperçois pas. Et votre idiotie, vous alors, vous croyez qu'elle est pas tragique, qu'on n'attire pas des catastrophes sur nos innocences avec une pochetée pareille. Grossier d'un seul coup. Qu'est-ce que j'y réponds, votre lard. Taisez-vous, il me terrorise. Vous seriez pas si dissolu, vous auriez pas que vos frasques en tête, vos histoires de rut et satire, vous m'aideriez peut-être un petit peu. Vous n'êtes pas qu'un blessé de la guerre, jeune prématuré, vous avez aussi l'essence sale. Voilà ce qu'il découvre, il me fixe pour ça, il me dévisage. L'essence sale? Dites donc, vous, cocotte. Ah, je vais le racornir, c'est tout de même fort de ses igues. Je me retiens, je veux souffler un peu. C'est une messe que nous célébrons. Toujours Samarotte, il y revient. Vous ne m'avez jamais compris. Il en souffrait, ce fiel. Vous me contrariez en toutes choses. Il y allait d'une larme. Vous êtes mon saboteur des ondes. Vous ne m'êtes bon à rien. Vous êtes à 1000 croûtes de bêtises. Une messe aux esprits de Goa, aux sards de la 3e épreuve. Je vous l'ai 1000 fois expliqué. Quelle peine perdue, que je suis faible. Vous n'avez que la fesse en tête, le libertinage, un étourneau à vis. Voilà ce que le ciel me donne. Ah, je le désespère complètement. Il en dodeline au désespoir. Il lui vient encore une parole, un dernier soupir. Oh, je pense que je l'ai habillé. Ah, là, je ressaute. Il attige. Ah, quand même, le fiel, le voyou, habillé, moi, ah, j'en étrangle. Il a tous les venins et perfide d'ordure. Il va me reparler du complet, du mercure, de tout. Il me bluffe en vacherie. Je reste con. Il démord pas, il m'accable. Il continue son petit fossé. Il me discourt à poil. Bien sûr, vous ne vous doutez de rien. Vous avalez n'importe quelle bourde. Pas difficile, légumes cuits. Vous êtes comme le public anglais. N'importe quel spectacle vous enchante. La crédulité en personne. Tenez, les chichis de cette gamine. Feu, qu'est-ce qu'il va me chercher? Qu'il va foutre son groin. Ah, je veux pas l'entendre. Je le coupe court. Je pousse des cris de pan. Il me regarde. Allez hop, grand-père, faut pas l'embiner. Faut que je fasse des progrès terribles. Je vous admire, je vous adule. Faut pas qu'on perde une seconde. Apprenez-moi vite votre gavotte. Je le relance au tapin. Il est moins méchant quand il saute. Bon, il est d'accord, entendu, mais il faut que je me foute à poil. Autrement, on peut plus sauter. C'est l'essentiel ésotérique. Allons, pas de manigance. Enlevez-moi ce sale pantalon. Votre attirail est impossible. L'âme à la fleur de peau, jeune homme. Vous me la cloisonnez
toute votre âme. Votre pantalon nous étouffe tout. Les formes, mon ami, toutes les formes. Dieu est dans les formes. Faites voir toutes vos formes. À poil, respirons. Encore une nouvelle exigence. Il se montrait despote quand même. D'une manière, il avait raison. Pour étouffer, on étouffait. Pourtant, j'étais à peine vêtu, juste ma culotte, je l'ôte. Mais c'est pas d'être à poil ou non qui me ferait faire des meilleurs tic-tac. J'y rétorque tout de suite. C'est des petites baguettes que je manquais. Des vraies fines d'orchestre. Pas mes bouts de morceaux de brosse à dents. J'aurais joué bien des meilleurs bruits. Ça peut attendre qu'il m'observe. Vous êtes toujours le dépensier. Alors, merde alors, les 3 coups. Il se lance, il prélude. On repasse tout le numéro des diables. La séduction, la sérénade, les ondées de rythme. Ah, il est vraiment dans sa forme. Il vogue, il rôdouille du croupion, il ensorcelle les maudits. Je vois tous ses poils du cul, carotte. Ses dessous de bras de même. Il repart sur les pointes, bras, guirlandes. C'est le moment des transes chaloupes. Il les hypnotise, les démons. Je tricote, moi, terrible. Je redouble du bâton, ma partie. Je les fais reluire, les lucifériens. Je les émoustille, je les frissonne. Ils entrent dans la splendide humeur. Il faut qu'ils soient parfaitement au point. Alors je pénètre dans la danse. C'est le protocole d'ésotérie, rien que du charme, soi-disant. Et j'entre en scène à mon tour. Maintenant, je dois me montrer foudroyeur. Gwendor le superbe, le sar. Prestesse, 12 pichenettes, les 12 têtes au vol. Profitez des effluves du charme, qu'ils sont envoûtés par Sostène, qu'ils ont mes tic-tac plein d'esprit. Hop, je les assomme subconscients. Ah, mes lustucrus, j'ai besoin de les frôler à peine. Ils s'évaporent positifs, telle est ma radiance, mon hypnose. Flop, flop, frrr. Le môme invincible. Je devais faire éclair, par exemple, et les 12 fois de suite. C'était la timbale, le clou séduction, la sommate des trigues infernaux. Et hop, je ressautais aux baguettes. Pas un soupir de perdu. En avant pour l'apothéose, je faisais vinaigre, je vibrais partout. Pourtant, ça lui suffisait pas. Plus chaud, môme, plus chaud, tu t'en mêles. Jamais satisfait. C'est du triomphe, pas des chaussettes. Encore après mes instruments, lui, il se trouvait dans un état, une intensité, un feu comme 36 diables déchaînés, et que je te talonne tourbillonne, carcasse emportée d'atmosphère. C'était son grand moment, faut dire. Il devait passer par-dessus les têtes dans l'élan de la fougue. Toupie bolide d'os, juste à l'instant que je les assommais, emportés haut par la vitesse. Littéralement aspiré, propulsé mi-air par le tourbillon trop intense. C'était quelque chose. Derviche effréné, toupie d'onde, je le stimulais, moi, par tic-tac. Mes crépitants grelins de baguette, et puis mes bruits de bouche aussi. Tchou, tchou, la chatte en colère, et l'imitation toupie folle. Brrrou, le tremblotement rotatif ronflant fulmineur. Il échappait du tapis, giclait hors du sol, par ferveur, par déport mystique. En principe, dans la vraie séance, il crevait le plafond, l'essor giratoire. Il se trouvait rejailli au zénith par la magie tourbillonneuse, le moment inouï, le grand passage que ça s'appelait, le saut d'entre-monde. Il se forçait dans la dimension. Il m'expliquait bien, en toutes lettres hiéroglyphes, c'était « fallait que je le croie ». Alors il pouvait tout se permettre une fois dompté la pesanteur. Il était très sûr, la timbale mystique, le grand mille, il décrochait tout. On pouvait même plus le discerner, il s'effaçait comme il voulait, charmeur au vertige qu'il devenait, passé âme de danse et de chance. Un geste, il se disparaissait, tu le voyais plus. Une fée, quoi, en somme. C'était quelque chose. Ça valait la peine qu'on essaie.
surtout dans notre cas. Et il aurait eu plus rien à craindre, ni les gaz, ni les flics, ni rien. Il pouvait se permettre. Personne ne pouvait plus l'atteindre, aucun élément, aucune force, l'immunité en personne, le sar des effluves et des pouvoirs extraordinaires. C'est lui qui réglait les boussoles du moment qu'il était reçu, agréé d'effluves. Ah, il m'impressionnait quand même. Je l'aidais de mon mieux, c'est un fait. Je lui rafalais tous ces tic-tac que j'encaissais mes bouts de brosse, passionnément de tout cœur. Je lui trichais rien. Mes bruits de bouche qui étaient pas fameux, je faisais pas la toupie glissante, je la râpais, il avait raison, on a recommencé 14 fois. Ah, il était têtu par là-dessus, en rien, paraît-il, tout flanchait, ça tenait qu'à des nuances. Jamais il pourrait rejaillir, crever sur plafond, surpasser tout, piquer au zénith avec le zzz, il se métaphysiquerait jamais. Fallait pas que ça râpe, entêté, une mule. Ah, terratoïste de mes deux. Je lui rappelais Dada, la pluricolore des brames, la terratoïste, notre emblème. On irait tout essayer, la rose au miracle, grand-père. On irait la rechercher ce coup-ci, au fin fond du monde, nom de Dieu, au creux du ciel s'il le fallait. On ne reculerait devant rien, c'était entendu, mais d'abord fallait qu'il gagne, qu'il passe l'épreuve du sar flippon. On y était. Youpla, bon Dieu, c'était pas le moment de languir. Allez, Youst, en l'air, grand-père. Fallait qu'il recommence du début. Secoue-toi le popotin, la 15e secousse. Je m'énervais aussi, moi, à force. Il avait qu'à pas commencer. Pas de soupir, pas de pataquès. Il était possédé, c'est vrai. Il s'y remettait pour un rien, sur un coup de baguette. C'était moi le patron à présent. Allez, grand-père, la guibole. Ah, je veux qu'il crève. C'est terrible de voir ce qu'il transpire. Le sang, le jus de crasse. Il perd ses poils à la sueur. Un pied en l'air, il ne peut plus. Il branle, il s'écroule. Ah, ça y est, tout de même, vieux taco. Il me fera plus chier. Il gît sur le flanc. Il halète, il brame comme un phoque. Crève, grand-père, que j'ai dit, mignon. La langue lui pend hors. Il lèche au tapis. Ah, vous voyez bien, grand-père. Maintenant, faut dormir. Je voulais pas encore qu'il se requinque. Il était capable. J'aurais écrasé toute la gueule.